Ye uphele ngumfana ngokule 82. Nxa abantu bengibuza ukuthi njengomfana into zonke ozenza uqinile, kuyini abantu bemkhuhlane le efikela nje umuntu wonke? Otherwise I am able to do everything. Lama-exercise engangiwenza labafana laba, wonke igenge engayikhoshayo, lokhu ngikwanisa ukwenza. So it's not lezinto elizenza ungahamba uzishaya isifuba. You are a player, administrator, businessman, konke okwenzayo. Your one thing, it's not only your ability, njengoba usiba 2 minutes. Ngiye khona bapamba. Ungakwazi steps, so uyesikhokhela i-ability. Kubonga uNkulunkulu, uvuka ekuseni is a blessing. Isibanda senzele khona balutshwana abantu abacabanga ngabanye abantu. Khangela njengoba ngikhuluma ukuthi ngikhona namhlanje at my age, nampo panile ngasebenza labo, sila sihlangene from various clubs. Into enhle ukuthi sibambane. Ngiyakwazi kulama plans yokwenza i-Hall of Fame, abanye bazaphuma ku-Hall of Fame. Abe-Harare contacted me about that, so eventually abanye bazaphuma khona. So konke khonokho abantu abenza njalo abafise unesawulo, ngikhuluma lapha nge-association, ingabi ngeye-Highlanders kuphela. Ye each club akayibe leyayo, kodwa ayikho, ayibe khona enye embrace everybody njengale yama-legends. Ama-legends are meeting every now and then kula ma-plans. Abanye bawo sake sihlangane lapho kuhlangana khona ama-legends, nalapha kukhulunywa ngokuthi abantu nxa belahlekelwe and so forth. Into ezinjalo izinto ezinhle kakhulu. Ngibonile futhi kukhulunywa ku-World Cup kade kule slogan ukuthi isoccer yenza the world unite, bathandane and so forth. Kasikwenze khonokho, sihlangane, different people of different clubs. Yeah, i-association per clubs ayibe khona le between clubs. Kule academy at the moment engiyaziyo erunwa ngoHomela uLawrence, I will send my grandson there ukuthi ayefunda, kuncane kungako kuye that academy. So into kade uzikhuluma, it's well worth it and it's registered kuZIFA and also ibe registered ku-National Association, i-World or FIFA. Ngiyabonga kakhulu Sibanda okwesenzele khona lani. Ngicela ningincedise nimshayele izandla ubaba uSibanda. Yebaneke engabakhoshayo khona and labanye ngathi ngisebenza as a chairman la uthando loba ngumsindo wetanda me. So uChris nangu mfowethu and odade abalapha baningi, and ngibona uFilimon babengama opposition bekuZimbabwe Saints. Bengishingela ukubamile labantu ukuthi langulalisense ilungisele i-atmosphere. Kudala awazi ama-players amadala, kwakuthi nxa kuzadlala i-Highlanders le Saints that week etown lapho, i-atmosphere yakhona wawungayibamba, kwakudlala ibhola, hhayi labo Cosmasela kade sakusela bhola. Uphamile uze wathi uyagijima uyahamba eBarbourfields. Ngithi hayi, these days angihambi ngokuthi I'm not well. Uthi ah, ubuvele uzafika ulale ngoba kusela bhola. So ke into ebesiyicetshiswa la, former players, former coaches, forget your personal CVs. Amanye ama-club abulewe ama-personal CV. Ufica ama-executive members exabana, mina ngile CV nje, mina angifuni ukuqamba, kodwa-ke bayazazela abanye, and as a result that has destroyed ama-clubs ethu. Sponsorship is one difficult thing, it's one easy thing to get. Ungahambi usiyadinga i-sponsorship without looking at that company, i-start uzibone ukuthi ibhizinesi yayo yini and so forth, and what can you give back as a club. Suya-approach, mina ngilakho ukulenzela this, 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 that. You use ama-players. I-chance of advertising inkulu kakhulu. Just imagine ulo Pele, ulo Messi in your team, ulabo Peter, ulabo Madinda. These players nxa ephuma e-advertise product, you would get that company gets so much mileage yama-products. Fika ule something that you can do for that particular club. Awusweli sponsorship. Minje ezegwayi, I used that. Lalikubona sometimes uBT, umuntu abhadale itikiti, cha, anike umuntu i-10 cigarette, unikile iphakethe le-10, and from the Highlanders cut sasiyibhadala kubafake 5000, sesibanika equivalent. Two, ama-players ethu ayesebenza as salesman, imisebenzi yayisiba khona. So nxa efika uJames edrive imoto, uPeter edrive imoto legwayi, ubusinessman ngungwane ngubani, uPamire sebona umfana lwana efike, uyawoda ngoba usupportile kuzende. So think of ama-gimmicks ongawenza, kuba so easy. I have tried to give this information to ama-leaders akhona, kabalaleli. Two, likwenza khonokho ama-clubs, lidlalisa abantwana babantu. Umuntu atshone lale uyagijima eground ngakibo, vele awuwazi, awukwazi ukuthi uphume endlini enjani, awuwazi ama-problems akhona ngikhaya ngofundayo, awuwazi ukuthi uphuma le school fees ubhadele kumbe hatshi. Bakhona esasibabhadalele i-school fees by going to check ngo oholayo uyahola, echazeka ngabangani uthi umfazi uyabuye sedayiwe, umfazi katholanga. Ufike kwenye isikhathi omunye umfazi esebambele iplayer Siyabuya, yakhipha nje. So fikani executive, visit players athe buye egroundini. Ama-coaches anjengabo Cosmas la adlalele ku-coach. A player must play for coach. Ngambatshela bona abantu, ngithi nxa udlisa ikhanda lami yilo liphuma, kunjenge-guillotine yakudala leyana. Ngithi ikhanda lami la ibambe intambo, babeyiyekile intambo ga. Ngambatshela, nxa udlisa, each time udlisa uyayekela intambo, lokhu isiza i-guillotine. By going to a coach's house wonke, ubone ukuthi ngikhaya, I mean i-players house uhlezi ngayo indlela, lincedise, then you have the support. I-player leyo ku-training and so forth uyabe kulalela, will be playing for you and so forth. So yinto okumele lizenze manje. Zomunye nangiba-advise, okunye lokho kuthatha imali, kanti nxa ule business, angithi ule outlay, ule capital oyispendayo in order to get returns. So khonokho abantu abakwenzi. I was reading indaba ka-Ferguson. Manchester United is doing better. Before March, the captain we-Manchester wabuzwa ukuthi ngathi uFerguson wena, what's the difference between all these other coaches la? Wathi lwana wayesazi ama-players, wayevakatsha izindlu zethu, afike i-problems each and every player, asolve ama-problems esikwazi ukubana simi ngasibi nxa sesisiyadlala, siyabe sidlalela yena. So yizi izinto zona ezinye ufanele-ke lizazi, and as coaches lina-ke abanye ngama-players, you came under various coaches and kuqini baqinisile lesa ukuthi libe ngama-administrators, li-coache, you have a lot to offer. Two, utshilo uCosmas ukuthi lingabuyi lingela discipline, selihawukela, selibuya personal service, sokubulela ama-clubs afile ama-clubs today ngenxa ya umuntu usekhangela iclub, sefuna abe ne-shares, usefuna kangenelanga lokhu akufanele ukuthi akwenze, ucabanga ukwenza imali, usefuna ukuthi ngaye yiclub le la kulama shares in the club. Mina I have always told labanye bake bafuna ku-Highlanders ukuthi i-Highlanders kuthengiswe kube yikhampani ithi yekelani into yabantu, ngeyabantu, and le history, abaziyi-history ye-Highlanders, you won't even think of trying to sell i-Highlanders. Ngiyabanikazi, run it ngendlela ofuna ukuthi run ngayo. Nxa ufuna iclub, zidingele na okungama-apprentice professionals omncane, ama-academy lenzani, uzenzele. Bakwenzile la olupepe, oCohen, they had their own clubs. Lawe dinga okwakho kulama-clubs afayo khona khona koBulawayo. I'm not going to mention them by name ngenxa yakho lokho ukuthi abantu bahawukela ifame yeclub, sebefuna ukuthi bayitshintshe ibe yikhampani, kwazanywa this, that. Abantu bakhona abanye kabakho even in football today, i-club sisifile. So ke ngiadvise ukuthi kasenzeni izinto ngendlela. Nxa kungokwabantu, ngokwabantu. Nxa ufuna ukwenza yakho, no problem, yenze yakho. UDelma Bebebezi loCohen, obani obani, so many people kulama-clubs abizwayo. Nxa usebefuna ukuyifaka wena kube yikhampani, fair enough, yakho, not ezinjengalezi institutions ezinjengo-Highlanders and so forth. Le ngeyabantu, ile history enye emangalisayo ukuthi nxa uyazi, you won't even think ukuthi ibe ngeyakho. So ke ngiyabonga ukubana amazwi la namhlanje. I've discussed with individuals labanye ama-executive, namhlanje ngikhuluma kini lina. It's not only applying to Highlanders, applying to members of other clubs khonapha. Liyezwa what should be done. Ungahawukeli into yabantu, ufuna ukuyenza yakho, yikho ukubulala ama-clubs. Ke nina majaha, ama-academy lama-associations, kuhle ukuthi liwenze. Two, i-sponsorship kaliyiswele if lithatha i-feasibility study about umuntu elifuna ukumlanda, in return lizamenzelani, kube yi-win-win situation. Nxa lisenza njalo, aliyiswele i-sponsorship. Two, sesiya ku-Highlanders. I-Highlanders is the most difficult club to run. Also, it is the easiest club to run. Why do I say so? I-Highlanders, if we have no transparency, most difficult to run. Now the transparency, talk to player, I mean to supporters, players, etc. Ngadibona sometimes mina I would sit at clubhouse and meet the chair. Ngilabela amabhuku. Yimi ngaqalisa ukufaka ama-players ukuthi ahole ebhenki njengama-salaries. I-salary ngafaka izimbhenki amatheyila lapha, imali ithi iyengena ku-akhawunti yebhenki. Nampo Roger wangena, yimi ngaba lokuzayo uRoger kuthiwa ngasebenza lapha, imali iyengena ebhenki, ngapha kuphume i-statement, bahambe bayehola, and I would have that information. Kwesikhathi ngihlezi eclub house lapha, ngisazinathela lami kwami ngosinyama, ngibatshengisa ama-supporters. When you ask for, nxa usucela i-support, imali yayiphuma lula ngoba they know, bayakwazi ukuthi you're working for the club, awusebenzela isikhwama, bayabona. Yayishiyile i-Highlanders inenkalakatha esikwele 260 something thousand, which I work labo vana i-executive enginayo, and I paid all that. And ngendaba yani ye-transparency, ama-light lamagesi, nampo bese sengama-juniors, we started eBarbourfields there, from ema-shops kusiya empilo. Imali ngangiyithatha ngiyobhadala ama-juniors, babegada ngani ibhasi. Ngambuya kwesikhathi ngo-4 emsebenzini, ama-seniors ngetrainer lama-coaches, o-Ali ngawukhona la, they went under me training for one reason, ukuthi okutrainwa ngale kuma-juniors, I mean kuma-seniors, must be translated to the juniors, kwenzela ukuthi i-junior leyana nxa isimprova izongena eclub straight. So khonokuyana-ke kuyanceda. So-ke ngiyacebisa, ngiyabonga njalo. Legends, they're all here. Usibanda siphe this opportunity. Inkosi melani, sihlangane futhi singabaphilile. Ebeyishile la ucoach. Captain Oxo. Isikhathi sabo kuze kuzwakale, kuze kungene. How much do you pay me? Do you pay me? Bakithi, we have said ukuthi we also want to be administrators of football. Johnny is From playing goalkeeper omkhulu. to administrative board. Why we are saying that, silegunya lokuthi silabo abantu abazasifundisa, silegunya lokuthi phakathi kwethu bakhona abantu abayibo ababe-administrative board, so akula nto esingayishoda, konke sizakucela abazasincedisa. Sizacela ubaba uPamire abuye ngapha phambili laye advise kancane njengama-former players ukuthi singenza njani ukuthi lathi ku-administration singene singazange sixokozele, kodwa singene ngendlela efaneleyo. Baba Pamire. Legends. Yeah. Just right. Yes, mate. Shake. Uthini ma predict? Amaningi engakhuluma ngoba bangidumile. Uthini? Injongo yenu enhlangana kwenu lapha ngiyayizwa. Baba onguye umnikazi walapha, yiko ngibuyile lami. Ngiyamhlonipha kakhulu, besides ukuthi u-honorable ungubabazala wami. Yeah, behind the scenes we talk football. Uyakwazi la, we talk football. Kuba nzima kathesi ukuthi sikhulume ibhora because liyakwazi kade kule COVID 2 years. Khathesi kule-problem yeZIFA leFIFA. While sizama ukulungisa konke lokhu, ungakhangela ngemuva lapha kulabantwana who will not make it again, ngoba abantwana bethu bangaluza i-4 years akuselabo. Angazi ngini ngiyangizwisisa. Ama-former players, lokho sizama ukwenza kuhle kakhulu. Sivela khatshana lani, abanye alikwazi. Khonapha nginomunye umuntu ngawala engumntwana omncane edlalela Highlanders. Sukuma wena mfana owahamba nami eScotland eAberdeen. Liyabona umntwana lo, ngahamba laye emncane lawo Peter Ndlovu. Sathi sise-Aberdeen kwabuya ama-scouters, bathi, "Ah, lelabantwana abadlala kuhle." Nginamanga wena mfana, sicela lingasabuyele ekhaya, lihambe kuye-Rush tournament kuthi siyebona kulapha babona khona uPeter. Kube ukuthi ngoweSaints kumbeni ngowe-Highlanders, sibe sisukuma singuBulawayo, saka uBulawayo. Kudala ngemuva lapho ebholeni kulabantu abangaziyo abahluphayo boRambo lebazi abadala bo-WT Ngwe bebebuya bethi, "Hey wena, kwenze njani lapho kuwomile ongaka?" Ngilamanga wena Ramen, cela besilwa bengahola ngemali zawo, athi, "Hambani liyekhuluma lapho." Khulu yokuthi, "Madoda akithi, hambani liyedlala, imali izabuya." Yiko kwaka isizwe lokho, kwaka ibhora. Khathesi-ke ngiyabona ukuthi zizama kube ngama-administrators, but mina I'm really worried, ngoba by the way, nxa ngifree, I'm also a businessman. Ngiyalibona bakithi, ngihlangana lani every day. Utshwala lwana likunatha embodlela yokuchiphilelwana kwedola lowa lizaphela bakithi. So lingakabe le-discipline, sicela lingabuyi ku-administration, kungcono likhuzane bakithi. I'm really worried ngoba ngijayele kulibona, lingathi angiliboni, ngaze nisukumisa bona, kodwa ngiyalazi, ngiyangilibona. So you still have got a long way to go to become good administrators. That doesn't mean ukuthi akufanelanga likhokhele, but bakithi, angazi singenza njani sikhuzane sakhe isizwe, because isizwe esingalabuntu asisosizwe. Baba Sibanda, siyabonga kakhulu lethuba lisinika lona ukuthi abantu sihlangane, sitshelane behind the scenes, ingacabanga ukuthi sithule. Konke lokhu okwenzakalayo okubonakalayo akusiboni, asikuboni. Ubaba Sibanda uyakwazi kulamanga. Siyalala sihambe usuku lingakwazi, sizama ukuthi mhlawumbe singalungisa ukuthi abantwana badlale ibhora, into zilunge. Ngiyabonga. Tshanele njengo njengo qeda abafana. Siyabonga. Kulabantu empilweni abangama natural footballers. They love football. They don't love the team, they love football. And when they speak, they speak football. And when they praise, they praise football. They don't praise a particular player ngoba idlalela ethimini yakhe. I think it was 1983 82, ngangisebenza e-post office eMzilikazi. I had played a game, I think I played it very well. Ngani ngabona ngandidlala le side kaMadinda, nguye wayencedisa. So after the game ngeMonday ngise-post office, two gentlemen arrived e-post office, bangena and they spoke to me. "Amafana played a very good game, very, very good game. We are really proud ngendlela odlala ngayo, just keep it up." And they walked out. And I was like, okay. Thank you. These two gentlemen, knowing them, ukuthi babe ngama-players, now they are doing their coaching. It means I'm doing well. And I must better my football and take it up. KwakunguPhilemon Dangarembwa noBenny Makadzange. They were Zimbabwe Saints, but they came to Highlanders to say, "Fana we Highlanders, hayi uyadlala." I was really impressed and ngabona ukuthi hayi, ibhora libhora. Nxa ungowebhoreni, you praise football, you don't praise a team. Ngacela uPhilemon Dangarembwa abuye ngapha laye azokuthi kancane, sibonisane njengabanye labo bale association yabo, sincedisane. Siyabonga. Ngiyathabuka ukulibingelela lonke isihloko. Linjani lonke? Anyway, sike sabingelelana. You know what, I'm so impressed mina into eyenziwa i-Highlanders Football Club, like the legends and i-Highlanders Football Club ngokwayo, izinto eliziyenzayo so aziluthando, ziyabukeka. Yes, lathi sometimes you try and copy ezinye izinto, ukuthi izinto ezenziwa ngubani zinhle. Don't be jealous, be very appreciative ukuthi umuntu lo uyenza into enhle. Into enhle inhle, uyayibuka. So into eliyenzayo manje yeBosso and bonke labo Sibanda Omega, we really appreciate that. Mina ngiyahawukela, so nxa bengikhona lapha ukuthi hey, sometimes I wish lathi Saints ngani kuthiwa siyakopa phela lathi ukuthi hey, siyenze khona lokhu elikuyenzayo. Into enhle kakhulu. Like this year, I think this year, Taki, ngabhoyekana stereki because I'm always there, like even nxa bekuhanjwa kuyokhangelwa amathuna abo ngani ababhubhayo, I'm always there. But this year angizange ngi-invite. Kwangihlupha stereki ukuthi, "Ah, but why? Kwenzakale kanjani?" When we're talking of football, I really love ibhora ngokwalo. Angikhethi mina ukuthi ibhora lidlalwe iBosso, lidlalwe yini. Hayi, ibhora libhora phela vele, ungakhangeli vele, ungakhangeli futhi even umhlobo. Uyabona, ungaqalisa ukukhangela umhlobo, uzalahleka, awusoze ube nemap sharp. So I love football as it is, and this is why I used to enjoy watching this young man lapho super ongoRaman laba oparadza. I didn't choose ukuthi lo ngubani, lo ngubani. Ah, no, all because I think, I mean, I'm not a tribalist. That's one thing that people should know, ukuthi mina I'm a cultured person. I'm a black man, I'm a black human being, and I love people as such. But all in all, I want to say angila speech amaningi engingakhuluma ngawo. Ngiyathanda ukubonga omdala uSilas, onkoma Chris, oPamire, bonke abantu abalapha, and the few, I think ama-Saints players, I just counted three or four, and that those are the kind of things that touch my soul, ukuthi why didn't we also come and participate on a genuine thing enhle ebukekayo kangaka? Siyakopa, but singagcini sikopa i-black and white, thina siyi-blue and white. Ah, thank you. No, i-Highlanders ile system e-junior policy, and I want to tell abantu ukuthi i-system yethu yayithatha even from Saints. Ama-players lana ase-right, but to complete them, to make them a complete product ethengisekayo, we also took uGodfrey Paradza. Badlala nabo kwi-team yethu lana eyayithiwa yi-Liverpool. He was there, wayeyi-defender. Silamampikitsha siliswini Cup, he was with us, labo Cosmas Zulu engu assistant coach. So Highlanders has got a system that is working very well, that can develop uBulawayo wonke amaqembu akuBulawayo, they can get players. Angazi bayivalele ngaphi. They need to really bring that back. Right, ngingakayikhatshana, ngizacela omunye umuntu lapha onguye i-archives yebhora. Umbuza ngubani ka-60 bani bani, uyakutshela, iyaphuma i-archives yonke, ibhora lonke liyaphuma. Imelele ama-media, zacela uLove More abuye phambili ngapha naye azokuthi fahla fahla. Ngizathanda ukuthi ngizehlise phambili kwamehlenu lonke, nginikeze inhlonipho kubukhokheli bonke obungabe bukhona, kungaba kungabomdabuko, kungobembangazwe. Ngizacela likhululeke nxa licela ukuthi lisukume ngokuba yini kwenu. Ngizaqala ngobaba ongesihlanganisileyo namhlanje emzini wakhe, u-Honorable Omega Sibanda. Ngicela abegcekeni laye limbone libe mazi. Ngiyabe sithi umuntu ama-double shot nama what what what, owanamhlanje ngubani? Nguyena ubaba, umuntu olithanda ibhora. Mina ngimazi from ama-mid 1990s, sigijima nge-five aside soccer. Sizama ukuthi siyivuse ngemva kokubana oBrennan Siska labo-Peter Nkomo 1989 bahambe Egypt ku-World Cup eyaleyo. Nkwenkwe ngole. Kwangathi sokuthule, kodwa oSibanda beyisiye abanye abangane bakhe bazamdlalo lo ngathi uyasukuma. Topias Mshamba nje. Lingathi ngihamba ngezombangazwe sikumbuthano womdlalo webhora. Ngizathanda ukuthi lazi ezinye inkokheli ezingabe zila, kungaba ngeze-Eagles, kungazi ngabombangazwe, kodwa kuqakathekile ngoba impilo esiziphilayo, ibhora aliphili ku-island, likhokhela lalo ngokunye. Silo baba uElfas Mashaba ongenile emalangeni. Hayi, isiNdebele siyasinda nxa sokukhulunywa ngokunye. Ngicela sukume libe mazi, ungenile kuPolitburo. Ezinye inkokheli ezikhona khona lapho ezingumbangazwe, ngibona ubaba Abednico Nyathi duzane lasephumula, duzane laseNkulumane mo lapha kule garaji singene eNkulumane. Kwabaleli lizwe, ama-war vets, ngibona omunye lawana labomalimani uEdson Ncube. Ngiyacela usukume, Ncube. Hayi futhi ngiyacela usukume. Ubaba uChuma. Uye uChuma nge, sorry but sengikuhlanganisa nomunye, kodwa yakwazi ukuthi uko lapha. Yeah, bemele ngibe le speech, kodwa ngibonani kulokuthi ngikhulume i-speech, ngizathi sazaneni. Nxa ngakufakanga kuma-legends kumbe abadlala ibhora, kuyabe kuyikuthi lami i-memory yami angeke yabamba konke. Kuthe ngabo-1963 soku-introduce i-Football Association, iZimbabwe ijoyine iFIFA ngo-1963, kwasokusiba le need yokuthi kube le professional football, sisuke ku-amateur league lezi ezazikhona. AbakoBulawayo bahlanganisa amakhanda, baba nokunye okuyithini kwabo ababekucabanga. Abanye basondele eduzane, abanye bayala. I-Highlanders yasala ngelokuthi okuyinto lokhu asikuthembi. Sasala silokhu esikubhafa iBulawayo African Football Association. Kwaba le uncertainty eningi, kwaba nokunye lapho kwavukayo kwazithi kuyila ubhengula Highlanders kwayibamba insoro owayekhokhela lokho kuyinto okuyikhona okwenza kwaba le Highlanders yona lela esesilayo namhlanje, ngoba ku-Albert Magagula wazoyikhokhela la isokuthiwa i-Highlanders. Ngicela sukume. Baningi omafikizolo abayimanajileyo i-Highlanders at whatever level abangamaziyo ubaba lo. He played an integral part kwithimu yezwe lonke. Uba uVincent Pamire sebeke bamsukumisa lonke selimazi elingabe lila. Ekukhuleni kwami bekuthiwa kulo Vincent Pamire, kulo Roger Muhlwa, kulo Morrison Sfelani, ungabathumeli ukuthi babe ngamadombo akho, ngoba bazathi sebeyichayile indaba yakho wena jaha ozovela, kodwa lapho vela khona bebe sebesithi kodwa lowo okumelayo nganguye umkhwenyana wethu. Pamire, ndacela usukume. Ube uZimbabwe Saints eyiyo eyaqina ukuwina i-league championship, singathi yiyo eyaqina ukuba lodokoza ephumula oluphilayo. Lokho okunye okwalandelayo from 1988 bekuqhatsha. Ngacela ukusukumisa ubaba uRoger Muhlwa. Benginomlando ngoRoger Muhlwa. Hayi, ngicela ukulokho mina ngangicela uhlale phansi baba. Ngile ngqobe ngaye, ukhule nobaba wami eMpophoma High School naku-Highlanders family. Nxa ngilodubo ngilani ngomunye wabantu abangikhokhelayo, nxa kungani ngibhala sendithethisa kakhulu kumathimu abengekho makhulu okwabo-Dynamos, Highlanders, uyangikhuza athi hhayi lawo efaka phela okuyisiphiwo okungani ku-right. Ngicela uhlale baba Muhle. Ubaba uSilas Ndlovu kwasukunyiswa, ngacela sukume njalo. I-Highlanders aqale ukuyikhokhela as player coach kubo 1972. Ngo-1971 okuthiwa yithimu yezwe lonke yadlala ku-National League okuyi-Premier League lamhlanje, yarelegatwa. Akaze bambuluze bathini, baqeda bele 7 points. I think i-majority of the points bayithola esengu-player coach umnyaka ususiyaphela. Kodwa ngo-1972 hayi badonsa labo, hayi badonsa, bazidonsa, kwasekusithi sokusiya ekupheleni komnyaka i-Rangers eyadlalelwa nguFilimon Tangarembwa loJanota, kumbe uJanota ngubhanda kumbe nguphiri naye ukhona lapha. Ngicela usukume Tangarembwa loJanota, uJB abaningi bamazi ekotsha i-netball. Babedlalela lelo qembu, yibo ababewine ilungelo lokuthi baye ku-National League, Rhodesia National Football League. I-Saints ayibeli-relegate. Kulebizo abambiza ngalo uSheyokunze, umaguranyanga, umagura whatever, umagurenje wadlala dlala, kwathiwa i-Saints angeke yarelegate, kuzaba le Northern Region kube le South Region. I-Saints survived, i-Highlanders layo yathola ithuba lokuthi ingene. Kwasokuthiwa kuzaba le-North ne-South. I-Highlanders 1973 yaba ku-Southern Region, ikhotshwa ngubaba uSilas Ndlovu. Engizakutshela khona ukuthi wakhotsha lami ubaba wami. I'm a son of a Highlanders football player. I'm a son of a coach. One of his products, his first products, ukhona lapho Sifasi Sibanda odlalele ama-juniors eWanki Olympics le-Highlanders labo Red City. Sifasi, ngicela usukume. USifasi ukhule labo Matshona Sibanda, oDavid Zulu, some of the best talents soon after independence etibabone international level. Ngibuyele njalo kuba kuSilas Ndlovu, angikaqedi. I-Highlanders eka-1973 eyiyo abaningi elifunde ukuzwa kumbe ukuyazi ngayo, nguye owayengucoach. Kwaba nokuningi okwenzakalayo ukufika kuleso sikhathi ukuthi i-Highlanders ibe yi-recognizable brand. Prior to that, i-Highlanders yayine-executive yabantu abayi-15. Inhlangano yakhona yayihlupha. Of the 15 executive members, kwakusuba nenye executive member ethi yona ilomuthu ka-goalkeeper, kube lenye ethi hayi mina number 2 no number 3 ngabani labo. They are sorted out kugame elandelayo. Njalo nje ukuhlanganisa i-tiny quorum nakhona nje ukuthi ucoach akhululeke asebenze, kukhangelele ukuthi nxa engawini angaxotshwa. Akwakungaziwa until that time, ngoba kwakukhulumeka abantu besithi hayi, ukhulu uthe, ugogo uthe, bathi let's see the yabatshaya 4-1 aggregate. Angazi kumbe ngiqinisile, kodwa ngo-1974 bawina i-national play off. Kwakudlala i-North ne-South. I-Highlanders were national league champions ngalowo mnyaka. Ngo-75 baba ngama-runners up. 1976 kwaba le national league, i-Highlanders were runners up. Kulokunye okuyingxoxo kwabo, hey, saqilwa, sathile and whatever, but ukuqilwa kwakhona kwakungekho kupheleni kweminyaka, kwakube ngowabo March ka-1976, ukuthi izulu lana kakhulu koBulawayo, ukuthi iBarbourfields was unplayable. Chef Maskandi. Bacommunicate kwakungela WhatsApp, kungela okunye lokho okulula elilakho namhlanje. I-Dynamos yabuya ngesonto, labo referee babuye, i-Highlanders yachaya iwalkover e-BF. Ye umdala useyi-defense council yeteam eyadliwayo ngaleyo mini. Ubaba uSilas Ndlovu was among the first people to introduce our relations between iSouth Africa leZimbabwe. Waletha oMorocco Swallows, oGermiston Callies, oKaizer Chiefs labo Orlando Pirates. Kuthe iHighlanders ikhala ngokuthi iqiliwe, waba ngu-general manager we-South Zone Soccer League eyalasta two seasons, but ababekhona bebona it was an exciting train ride. Kwakumnandi okuyi-trip khonokuyana. Sebethe isikhathi sabo silutshwane, ngacela ukusukumisa uJohannes Tshuma, ubambele iBulawayo Wanderers. Abaningi lingabe liyazi iyi-Eagles. 1995 ama-players ayedlala outside the country bathi asingeke sabe sizodlalela ama-Warriors against iZaire. UHomela waseqoqa ama-local based players. Waba ngu-goalkeeper for that match. Sadliwa 5-0 away, but he was just man of the match. Mina ngiyabe ngisithi wabamba, kodwa mbuye ngithi probably he was a poor communicator. That's why he exposed himself to amashoti nalawa. Ngisukumisa uthodlana 95, 96, 97, i-five aside football, i-top team kwakuyi-CMD. Kulojaha ogqoke ikepesi lapha phambili, uWanda Pofu, waqhamuka kuyinduna cup eyama-under 18 or under 16 ngo-1995, 96 thereabout. Engaqhamukanga abaningi themba ngawu-Pope Moya limazi, ngoba nguye wayengu-number one goalkeeper kuyona leyo team. Sukuma phela wami, hawu. Yeah, top goal scorer 1994 thereabout, Gift Lunga Senior eku-Highlanders. Wadlala kuma-juniors e-Highlanders, wabizwa kuma-national junior teams, waba ngu-top goal scorer, wabuza kuma-Warriors, wadlala eGermany for a season, wasephenduka ekhaya. Ngicela usukume abantu bakwazi. 2000, Ezra Sibanda, ngicela usukume. Tandazani Zimbo, ngicela usukume. Defend enkulu yayilendi. Siphelekezele i-Highlanders eSeychelles. Kwaba lokuyingungwana ukuthi ngizambona u-Alexander angadlala kuhle igame, asoza ayiqede. Nathi singama-journalist asingakaze sikubone okuyinto lokhu. U-Alexander kwakuyi-player wayedlala as anchorman or abe le-roving role, kodwa nxa kwakukuhle wayethiya kukuhle enkundleni, whether it was fake or whatever asazi. Nxa engathiwa ithuba maybe namhlanje angasitshela. 2-0, we are away as Highlanders eSeychelles, eVictoria khona le capital yakhona. U-Alexander ahlohle maybe, I think wahlohla from 55 meters. Zathi kumbe ingxelo zaphuma kathesi ngoba babesithi akahlohlile, vele usemele substitute. Wahlohla from 40 meters. Ah, kwaphela kuyi-2-0, i-Highlanders iwinile, echaya ama-long range shots. Alexander, ngicela usukume. Alexander Phiri. The first five aside team esayazayo yayilo Peter Nkomo as a goalkeeper, ilo Brenham Siska as a goalkeeper for ama-World Cup finals aka-1989. Ngicela uCaptain Oxo asukume, and he was also part of the first Olympic team ngo-1980. So, Ghana. Ghana. Silobaba uChris Mhlanga, abanye limazi esekwejisa labo horsepower kuBulawayo Social League, but he is one of our living soccer legends. Ubaba uChris Mhlanga udlalela iNifa Rovers, wadlalela iDynamos, Rio Tinto, Rufaro Rovers, Highlanders, Eastlands, but engingakhuluma ngakho namhlanje ntambama, lanxa sokuthiwa ngithatha isikhathi, yikuthi uthe ngu-player coach kwi-Eastlands, one of the first teams to play kwi-elite league before Highlanders. Wathi abafana begijima bebhoda inkundla khona, fanele betshaya impembe la unyawo lwakho luphezu kwebhora, kwathiwa, "Iwe, chimhanya nevamwe, iwe chimhanya." Hayi, yena wasigontinywe la kunganakwenzakali lutho. Kanti i-Eastlands siqhatshe omunye ucoach, uthe yaphakamisa ikhanda, wabona umuntu ukhombe kuye, uthi, "Iwe." Wathi uthi uyakhangela lapho kusuka uiwe wakhona. Ngobona kulomunye ucoach, ngibona kwakungowesilungu. Hayi, umdala wahle wabakitshe zakhe, wayitshiya Eastland. One of the best strikers, wayelamashot akhe ayebizwa ngesikhiwa okwakuthiwa ngama-Ali Bobby Charlton volleys. UBobby Charlton was a member of the 1966 World Cup winning team e-England. Lapha silojaha ovelele entumbane abathe ngempela viki babona uCosmas Zulu ngecontribution yakhe kumphakathi ebhoreni laku-charity work, uWelcome Sbu Sibanda, umnawakhe ka-Oswald odlale kuMasungo United lakuwanki. Ujaha lo laye engalimalanga njengoWanda Mpofu, mhlawumbe lalizabona okuningi. Ube ku-team elabo-Ona Gombani, oGilbert Banda ngabo-1999, ama-Highlanders Juniors. Ngicela usukume jahana, abantu bakubona. One of the most skillful right backs we've seen as Bulawayo from i-junior league, edlalela iBulawayo Wanderers, i-Eagles. Wazobuya ku-Highlanders, kwabanzima ukuthi u-2 amdlale ngo-3 ngoba lalilo Rambo esedlisile. URambo ekhona lalizangwaza kumbe lalizangena njengenjayelo. U-Itai Masawi njalo engumnawo umnewabo kaThabani Masawi. Ngicela usukume, Stango. Bamuthi Stango because was very skillful. In my honest opinion as a sports writer, historian, legal protector, the debate for who could probably be the Highlanders player for 1971 to 1980 would probably be uBarry Daka lo Timon Mabaleka. But uBarry Daka ukuya kwakhe kuwange lapho lokho yalokusibalekele seseyaqala i-Olympics labantu ababengaveleli koBulawayo kungabe kwamkhosta. Umntanakhe played for Fire Batteries, Red Stars and Highlanders as a left back, uMayfield Daka. Ngicela usukume. URoy Cele, ngicela usukume. Among one of his first goals made ku-Premier League was against iCaps United, idliwa 2-1, 1996 97. Sesifike chronic, sesimele si-identify i-picture. USean Orange was my boss, sports editor. He says, "Who is that silly guy who scored for Highlanders?" Nasengizibuza ukuthi olizanga ku-Highlanders ubani, kanti uzama ukuthi uCele yena ukubiza ngesikhiwa. Umpikishi usubuyile, sesithi, "No, is Roy Noel Cele." Yikho laye ngemando waphuma kwi-headline. Tobias Njamba nje needs no introduction, sesigijimisa isikhathi. Udlalele i-Olympics, wabuya ku-Highlanders yalani yabo-1986 eyenza lani layilandela likaDomphuleni ophela ndaba labo bani bani lisayibona. Silobaba uNgwenya, kulokuningi akwenzileyo behind the scenes for amathimu amakhulu iZimbabwe, i-Highlanders le-Dynamos, njalo uke waba ngu-vice chairman we-Highlanders. Sicela sukume and ngicela nimshayele izandla for bonke akade bekuko-Highlanders in the last 10 years. Ngibona ngani nguye yedwa la. Silo Castro Ndebele, igenge lalana ekaBenjamin Mpo Moyo, elabo Gilbert, elabo Ona, elabo Mkhokheli, ulapha laye. Is now a development coach at Bulawayo Chiefs. Ngicela nimshayele izandla. Laba kule bhora elinganalikho serious, win or lose uyabukholisile. Ububaliso Indlovu, othani Banda, oMandla Balanda, oClement Balanda. Esilaye namhlanje odlalela iHighlanders. Wadlalela le-Eagles, wadlala laseBotswana, nguMadlabalala. Nxa ungakuqambanga yikuthi angeke ngakhumbula konke, ngumuntu wenyama lami. Ngicela uSifasi Sibanda asukume. One of the best products owakhotshwa ngubabani, umuntu owayekhotshwe nguSilas Ndlovu labojiji labobani bani, abantu bakudala ba-expireyo. USifas ngo-1980 nxa ewange kwakuthiwa they are the most promising under 20s, kwakunguSifas Sibanda, kwakunguMatshona Sibanda, kwakunguDavid Zulu. Silaye lapha namhlanje iHighlanders zako-1986 ube layo, udlalele le-Olympics, wadlala la ku-Red Sea. Silothani Banda kubona labanye ngithi babengaserious ngebhora, win or lose, kodwa lalipholisile. Ngiyacela sukume, udlalela i-Eagles, wadlalela i-Highlanders, wadlalela le-Stars United. Wayeku-7 kumbe 11 uMadinde ngale, uTobias odumisani Ngulube bese center, lina litshaya ukhwelo kuma-terraces. SiloSemsibanda, babemuthi nguSemmasese ngoba wayesebenza eNgwebu. But when push came to shove, oDouglas belimele, o-Alexander belimele, o-Richard Ndlovu belimele, ubesukunyiswa azodlala labo Lawrence Ndlovu. Semsibanda, ngicela usukume. Ubhuti esengimsukumisa, ama-journalist phela were not perfect, lathi ukuthi sithengise iphepha. Kuthe ngomunye umnyaka naye sofuna okuncane from iShabani FC eyakhona lelayo eyayinganile mali, wabe sithi uMax Rosa ngowami, ngowakho ngalipho. Hayi, ngamkhotsha kuBarcelona. Hayi, Barcelona iseSpain, kanti utsho kunye okuyithini kwendlula. Morris Mkwiti, ngicela usukume. Hayi, kwathi iChronic yatheka, sasithengisa ama-40,000 ngaleyo langa, sathengisa 52 ngojaha yena lo, loba nje ku-profit sharing wayengasekho. Engizamsukumisa manje ngu-general manager weBulawayo City Football Club, omazayo, omabhimu, lingababiza ngakho konke, kodwa nxa kuthe kuphela kwebhora bekuyikuthi bamele baye ku-division 1, kodwa ngokuxoxisana lingezwa ukuthi abakhona ku-premiership. USikhumbuzo Ndebele udlale ku-Eagles, iBulawayo Wanderers Juniors, wahlala about 3-4 years engalidlali ibhora. Ngabo-92 wanxuswa abangane bakhe o-Adam labo-Benjamin Konjera, wazama zama kubo-Cosmas Zulu labo-Roy Barreto. Kwangani uyangena entweni. Wadlala ujaha 93 league champion, 94 BP league champion. Hhayi, le yamazulu yale yaba ngumsindo wayekuyo. Sicela usukume, Ndebele. He's a FIFA Masters graduate lani lalo kwebhora, kuyaconfusa ngakubala. 1969 i-Junior Police ayiqalanga kathesi kubo-Highlanders labo-Zimbabwe Saints. UButhemba kube ngomunye wama-juniors abuya ku-Highlanders eyi-under 14 ngabo-1969, wadonsa layo waze wadlala layo ngo-3 o'clock linelibhadelese likhona, uze wayitshiya ngo-1980. Ngicela usukume, mfowethu. Ngilomlando lo mntana kamfowethu la, nguMarko Ncube Nderere. Hayi, ngaku-introduce phela, yagqineka kwesinye isikhathi. NguMakho Ncube Mndereni, ubambele i-Highlanders zako-1980 ngesikhathi u-Oscar eseMoscow ehambe le-Olympic team. Unfortunately, kulama-players akuthiwa ngoDouglas Mloyo, Fanuel Augustine labobani bani kabadefendanga ngokuqinileyo. I-Caps yaqinile i-Highlanders 8-1 esegeti. Hayi, khuleka iqiniso, angimkhoni, ngicela usukume, Mndereni. Ebantwini esilabo namhlanje silomunye wabonompembe obemkhulu eku-class 1, ubaba uBrighton Malandule. Ngicela usukume, Malandule. Mina ngeminyaka la ngisengani sezintweni, that is o-88, o-89, abantu obekuthiwa beyatshisa ku-development bekulo Innocent Road obekunumber 3, kulabo Isaac Riano, kulabo Adam Ndlovu, kulabo Argent Sawu. Argent Sawu udlalile kuZimbabwe Saints, wadlala eCyprus, wadlala eSwitzerland, wadlala eSouth Africa. Wayala ubuya kwayiletha. Wadlala kuma-Warriors. Wayala ubuya kwayiletha. Umngane wami lapho uSibandi yangikhumbuza ukuthi Wayala. wayale ukubuya kwa-Highlanders, kodwa yena u-agent layo lencazelo yakhe ukuthi lina ku-Highlanders lathi lifuna abuye kuma-trials, kambe sevelele emazweni. Hayi. Esehlothe kuma-Warriors, waba yi-third best and whatever. Kabhadalisi. Insoro yakho nayi-right, agent sawo, ngicela usukume. Ajira. Ku-football family engingathi ibuku-level ephezulu, ku-subjective, nxa sisithi ku-subjective, into esingadibheta sibuye lencazelo zethu ezisutha our own agenda. Abaningi lazi uMadinda Khathazile Ndlovu, uMadlezibabayo, uJuluka masisakufeketerana konke konke, kodwa yena engakabi khona kwakube lo mfowabo uMark Tundu. UMark udlalile ku-Highlanders, kodwa ku-first team asazi kumbe wenqabelwa ithalente ayikhona khona ezikini ye-defense, oRichard Ndlovu, oDouglas Mloyi, o-Alexander Maseko, oSeris Banda, oLawrence Ndlovu, okokuthi okwe-teaching kwabuya ukuzomnceda, kumbe okwesipoliseni agcinengele kukho lakho kwamnceda, kodwa nguye umfowabo omdala wabomadini elimazileyo kubhora elingabe liyazi. Ngo-1985 baze baye koSwaziland, wayebuyela lali team. SinoDouglas Mloyi, uBritish usekano. Ngingakakhuluma okuningi ngaye, ngicela over one minute loGodfrey Paradza bakhuluma okunye. Ngifuna ukukhuluma ngesiGermany, uDakhe uzakhuluma ngesiGermany, uParadza uza-interpreta. Ngicela nisukume, bafowethu. This from Adonis Kansona. Aperereto Justin Mswera. Ubaba losisumisileyo. Machuchu Babu. Hayi, siyamhlonipha. Obedo Baile. Siyabonga kakhulu. Okedo Ba. Lakusasa. Thank you. Ifuna siphinde yini? Hayi, siyaphinda, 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 siyaphinda. Okay, angazi, ngizacela bebevele bebuye lapha behamba ngenyawo njengomangoye. Sokulabanye abathe enkho sebebanika imali ye-tax, bathe bazabanika ama-$10, $10. Ngicela liphinde ukuthi isigerman bokungasiyo chance into elayiphilayo. Haya kuyasethuka. Yiso madolisi kansona. Apereko Justin Mistela. German. Machuchu Babu. Sikhulele ngapha. Obeto Baime. Sadlala khona. Obeto Babu. Hayi, hayi, kodwa ababekhona whether ngama-Young Warriors, ngama-under 23 kumbe i-senior team, uGodfrey Paradza kahambani. Ezamsukumisa uDouglas British Mloyi made his debut ngabo-1974 under Silas Ndlovu, ngesikhathi silabo Bhutvanas, silabo Ephraim Moyo, kodwa abaningi limaze ngu-Ephraim Moloyi, oChitika Tembo. Nxa ngikhuluma ngibabalisa bona laba, ngikhuluma nge-cream. 1974 runners up, ah no, National Cup winners ku league, runners up ku National League, runners up ku National League ngo-1976. IDynamos yona le eyachaya o-Orlando Pirates, yachaya Kaizer Chiefs to be crowned Southern Africa champions, wayedlale against. 1977 kufonywa i-South Zone Soccer League, ngomunye wabambalwa abangafika 6 owawuthiwa ngama-top players abangahambanga ku-Olympics, eyayingani ihlose ukuthi ibulayile i-Highlanders, kodwa ngokuvuma kwakhe uthi hhayi, okuncane laye wakuthatha. Kodwa ubaba uMloyi wasesithi nothi kuleli guma wena ungowe-Highlanders, ungasuki kuyo. 77, 78 eku-South Zone, 79 sokule National Professional Soccer League, ubelokhu eku-Highlanders. 1980 he won the Chibuku Trophy Cup final, runners up ku-Zifa Cup laku-Rothmans Shield. 1982 called up kuma-Warriors, capped about 14 times or called up about 14 times. UDouglas Mloyi won Chibuku Trophy Cup twice. Wawina iZifa Cup or Castle Cup, wawina Rothmans Shield or Independence or Heroes Cup. Ubaba uDouglas British Mloyi, ngicela usukume. Keeping quiet. Orecho, orecho, komache. Bani. Orecho ba aha. Yeah. Ngizathanda ukusukumisa i-German counterpart yakhe engayenzanga ama-German lessons, engabukelanga isi-German ku-TV, engalelelanga isi-German ku-radio, ongazange vele alugcobe German. UGodfrey Paradza started his career with iZimbabwe Saints. Uthe ku-under 16 wezwe kowakele, wabuya ku-Highlanders Juniors 8182, wadlala ku-Highlanders, bayancintisana le Mangura 1981 ku-tournament yama-under 16, i-Castle Cup, elabo Willard Khumalo, oSupanetsai Moyo, o-Agayi, abanye asoze baqambe. UGodfrey Paradza ngo-1982 at the age of 18 eloPenel Mocop, there was a recommendation from the national under 20 coaches labe-national team, oMick Poole, oShepherd Mrabe, labo bani bani, ukuthi abe promoted to ama-Warriors. Ngo-1982 uGodfrey Paradza. Mutasa loPenel Makhombi bajoyine oMadinda, oNdunduma, oShambo labo bani bani kuma-Warriors. Ngicela asukume limshayele izandla udlalele ihlabeli i-Saints Highlanders. Waba ngucaptain we-Dynamos esikhathi sengcubevange kule Dynamos United le Dynamos FC. Angifuni ukulitshela ukuthi yena wayekuyini. Maybe ayiyi-opposition yeqiniso kumbe i-opposition yebhora. Ngiyabe ngingawenzanga umsebenzi nxa ngasukumisanga u-MC wethu wanamhlanje ntambama uYoung Super Netsai, uCharles Mabira ubembiza njalo. Udlale ama-positions amaningi ku-Highlanders, but okubuhlungu kimi, his career was cut short by ama-injuries. Maybe isinto wayengasilandeli kumbe wayethemba izinyanga ukuthi zizamdlalela, zamlahlisa engadizanga. Super Netsai, ngicela usukume. Abanengi lingabe selimkhohliwe, lami sengimlibele, kodwa ngiyambaza embalini yeZimbabwe Saints eyabo 79 kusiya kubo 86, uPeter Kaviza ubedlala kuflank. Ngicela sukume kanje. NguPeter Nkomo, nguPeter Kaviza kumbe nguSigawuke owaqamuka eqashe noPeter Nkomo eminyaka yona lo. Nguyena lowo wevele efuna ukumqeda u-Ox. Hayi, ngiyasomela, u-Ox wefuna ukumqeda. Bafowethu, bobaba, banawami, kulojaha okuthiwa nguthandazani zinja kumbe zimba, kuyafanana nje. Ngicela usukume. Sithe sifika kuma-mid 1990s, ibhora bese liqine kakhulu ku-radio, TV and whatever, kodwa bekulesikhalazo sokuthi ngapha eMatabeleland ibhora lethu kaliphumi. UThandazani had been employed as a camera person ukuthi uthathe izithombe. UThandazani wasesithi ngemva ama-recommendations kamfowethu oseceleni kwami lapha, u-Ezra Sibanda, ngizalithatha ijongwe lokuthi ngithathe ikhamera ngitshayele narration. In my own opinion, as an honest sports writer, there has not been anyone who electronic media who has done a football honest job as good as uThandazani Zimba. Ubethatha isithombe abuye atshayele narration iphume ku-ZTV mwe u-ZBC, kuyafana sakubukela. Engikuthandayo ukuthi omqakezela izandla kakhulu ngubhuti Raman Gumbo, a multi-title winner. Sithe sikomunye umbuthano njengalo 1997, sokumnandi kwaba njeya, uRamane sesukumile, abantu bachaya izandla. UThandazani wabe sithi kuNorman Magadi, usecretary we-Red Stars, "Donsa isitulo luhlale phansi." Ucoach wayeseyawina i-national championship, kwaba ngamangcetshana, inyawo seziphezulu. URaman uqale kwiteam yangikhaya eNjube ebikhokhelwa ngubaba wakhe, wakuCosmos esikharatini lapha kubo BG, wadlala labo Tyrone Makop lamanye amakharati nje amaningi, o-Henry Jones labo balibana, angeke ngababalisa mbaqeda ophelele. Sithe sesibona ngani ukuthi abegada kaningi-ningi esiya esikharadini kungasihlupha, sasesithi kabuye ku-Wanderers kuMazhiya. Wabizwa ku-under 20, wabizwa kubobani bani. He became one of the most outstanding players ku-football league yethu eZimbabwe. Top goal scorer at one time switched to midfield. Uyangiqondisa ukuthi it's not one time but it was twice onguye okhokheleyo kuma-goal scorers. But wayeqale ku-defense, wangena ku-defense, wangena ku-strike force, waba paymaster kwabaningi. Abaningi ngiyakwazi ukuthi langena ko-Pace Bargains lizothenga ifurniture, kungama-winning bonuses because of his goals. URaman Gumbo, ngicela limbone, ucela usukume Rush. Ngo-1984 lami bendesifisa ukuthi ibhora ngalidlala, ngabuya ngungicareer back kwesinye isikole esasivelele emakhaya emaplazini e-National Park othiwa i-Marist Brothers 30. Siqualifye for i-Dunlop Cup. Ah, kuthe kungakatshayi le 12 minutes sasesiyi-2-0. OFarai Moyo, oDumisani Nyoni, oJohn Sibanda labanye nje abaningi engake ngababalisa ngoba isikhathi sengisiphiwe sengisidlulisile. UDumisani Nyoni usuke wabuya ku-Highlanders, akula angakuwinanga as a player ku-Highlanders, njalo abaningi limazi engubaba ka uSigcebhe kanti vele i-first name kaSigcebombe uVusa, odlale kwa-Highlanders, Rail Stars, AmaZulu, wadlala lemazweni. Belimazi njengosavimbi ngithemba belikuthathela ku-complexion yakhe, i-distant le-Angola leliya, laye ubeloxuku kule back. Ngicela usukume mfowethu. Savimbi! Ngithemba sesisazana lapha ngoku uJoe. uJoe. Ku-Eagles, iBulawayo Wanderers, angazi whether by design isuke yaba yithimu ebisaziwa ngabantu akade bedlala phambili, oDr Melus Sibanda, oMapleni Nyathi, oMajuta Mpofu, oThani Banda, lami phela lami kulabanye abangazi ngonguMajiya. Abantu engikhule labo eMarist Brothers bodade bangazi ngonguMajiya, kodwa vele ibhora zange ndidlale kubanga eliphezulu, angazi ukuthi bakuthatha ngayo. Kwakuyikuthi emadomu bengikhuluma ngabafowethu bona laba ukuthi bazimbabazane. Silo Joseph Ndlovu, udlale iminyaka eminingi from the 70s up to 8990 as a center back ku-Eagles. Majiya Jo, ngicela usukume. Asoze ngibatshele inamba zakho ngoba bangacithela ugetsi izeza, bangathola ngani wena ule-clue. UJoe laye udlalile kuma-Juniors Saints. Kulezinye imbali elingazaziyo nxa sihleli in our communities. Kule history elingaziyo in our communities. Ubaba uSilas Ndlovu kubo 1963-64 uthole umsebenzi eseke wadlala ku-Highlanders, edlala as an impressive defender, okokuthi ama-executive members e-Highlanders used to drive eDadaya besiyamcela ukuthi ngempela viki abe khona azoyidlalela itimu yelizwe lonke. Ubaba uSilas Ndlovu was the first Highlanders player to play for i-Dynamos, and he was the first player to move from i-Dynamos to i-Highlanders. Kodwa sesithole uSibuse, kube nomfowethu owayehambe ngewenela, wahlala labo Ace Mtholongwe, Teenage Dladla, labo bani bani kona ngale kuMakosi, itimu eseGoli, uColson Mabeza. UColson Mabeza uthi. Sayilahla. Uthe ebhagena ukuthi azoyijoyina iteam, kwaba lesivumelwano ukuthi uzaphathisa ukuthi athenge indlu. Iguma alokhe ekulo lalamhlanje walithola ku-Highlanders ekubuyeni kwakhe ngo-1981. Ngicela i-Highlanders litshayele isandla. UDaki laye esebizwa kubo-national team, esebizwe kaningi-ningi, wawina labo-Chibuku Trophy, labo-South Zone, labo bani wasesidlami sengihamba. Hayi, la i-Highlanders yaliphathisa, ulokhu ehlala kundlu yona leyo. Ukuhlangana kwethu silabantu abahlangeneyo abavelela kwinhlangothi ezitshiyeneyo empilweni. Silo Vincent Chingombe, one of our leading players in the 80s and 90s ku-basketball. Mina engikhulumayo mhlawumbe alingazi, nguMlove Dube, ungavula kuvaliwe. Ngibhala i-Yesteryear Chronicle. Ngingacela ukuthi ngisukumise umngane onginika lelo thuba lokuthi ngiyibhale i-Yesteryear Greats, ngibhale lina. Sasisebenze sonke from 1997. Ubuye eChronicle, ngivele sengikhona. Ngathi, "Mngani wami, okwe-news lokhu kwesikhathi kuyaxabanisa mani, buya ku-sport, abantu uyabahlanganisa bonke." ULimkani Ncube is the editor of Sunday News. Nakukhulunywa ngama-veteran journalist awe-sport aphilayo, nguLimkani Ncube, ngu-Ezra Chisa Sibanda, nguthandazani Zimbwa Zinja. Yeah, kunenge engingakutsho, kodwa umuntu ohlanganisa i-football community, ama-teams atshiyeneyo lamanye esingasakwazi, lakwe-encyclopedia, whatever, laku-Google ukuthi asaphila, ngiyamhlonipha. Ngizacela ukuthi u-Honorable Sibanda limshayele izandla. Ngicela singabantu be-football community singalahlani, asiphileni kuhlale kunjalo nje. Nxa kule gap yokuthi ungadonsa enye i-former player la ithole ukuthi isuke ithole okuyi-grocery, ngicela liyibize. Nxa kuyikuthi ingaba ugolboy wakho, wena kuseMalawi, kuseBotswana, kuseZambia, uyabe usithi ngiyodraw ama-plans akho la usumfake eplanini. Mina ngoNguLovemore Dube, ngicela lingiphathise entweni eyodwa. Ngingacela i-interview, ngicela livume. Ngifuna ukuthi ngikhethe imbali yebhora le-legacy yayo. Ngibona ngani bese ngikhutha ugatsha ubaba uNgwenya obengu-former Highlanders chairman, ngike ngamqambula. Hayi, okay. Sokushapa. Omunye wama-behind the scenes. Sokushapa. Cela lizishayele izandla ngokuba kwenu kwelapho. Aya. One umuntu wakho yena lo nguyenze. Njani? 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 It's got the knowledge. Hello. Sesizathi ekugcineni sizacela ubaba uSibanda abuye phambili ngapha azothi fahla fahla. Simbonga njalo, sizabonga njalo ngesuku zonke ngalokhu asenzele khona singama-former players. Hayi, thank you very much. Nitholile madoda. Umama. Mina ngangisithi politics, siku-politics. Ngangawathola ngoba bakhuluma 3 hours phela ke. UTsanga akhulume 7 hours. USilas 19 hours. Hayi hayi. Thina ke manje abaphambili phasi sikhuluma okungaka. Kuba nzima. Anyway, ngiyabonga kakhulu madoda ukuthi libe lapha. Nginanzelela ukuthi lapha. Kulamadoda asitshiyayo amaningi kakhulu, but abanye bakhona amakhosikazi abakhona lapho. Uwakhuthile ubaba wehistory, uphathisa webhora, umphathisa webhora lamotuke. Kulo mama uMrs Ernest Maphepha, sicela usukuma mama, abantu bakubona ukhona lapho na umama. Kulo mama uMrs Willard Khumalo, ukhona la khonapha uNasicolo, bahamba labangani babo, sukuma Nasicolo. Kulo mama we women's football usibekiwe, ukhona naye lapha, sukuma mama bakubone. Kulo baba weZIFA uMalandoli Brighton, baku-introduce njengo-referee, but you are a ZIFA official, ukhona naye lapha, ZIFA board member. Kulo baba uModeni Kwenya, umuntu omkhulu ebholeni lwana, ukwaba nguchairman weBosso, yikho mina ngifuna kwangakakaka. Right, bese ngithanda ukuthi ngizehlise kubantu abakhulu kakhulu la, abakhulu lama newly appointed Politburo members. Ngizaqala ngomncane wakhona kodwa engumdala wakhona, kuthiwa ngu-Elphas Chuma. Sukumani baba Chuma, ngu-deputy secretary wegender, ubaba ukhona mdala, siyathanda. Ngibe sengibuya ngiphambanisa i-protocol, I'm sorry about it. Silobaba ubaba u-NCA member, ubaba u-Abednego Nyathi, ukhona ngapha, uchairman. Ngiyamkhumbula kudala waba umeya, waba yini, konke konke nangiyalapha abamedonsanga kuhle. Thina sivela lapha e-state discipline board. Sibe lo muntu omkhulu kakhulu eBulawayo province, nguye umuntu omkhulu kuphathi yeZANU PF Bulawayo province, kuthiwa ngubaba uMashaba owe-business. Politburo member is substantive, his position is bigger than that of a minister. Khathesi ungalibona uMashaba, libona umuntu omkhulu, kasengiyo Mashaba lona omncane. Ngibe sengikhangela kakhulu mina lapho engivela khona. My background is football. I'm looking at big people. My biggest person lapha ngubaba uSilas Ndlovu. Ubaba uNdlovu, ngiyakuhlonipha ukubuya kwakhe lapha, umuntu omkhulu kakhulu. Baba Ndlovu, thank you very much, ngiyakubonga. Ngibe sengibuya ngisaqala ngama-players lapha, players level lo Chris Mhlanga, abadala bethu lapha, siyabonga baba Mhlanga, thank you so much. Ngibe sengibuya ubaba uRoger Muhlo, the biggest achiever. Mina is my mentor, is my everything. Umntana sukuma mntana, I respect that all kakhulu. When it comes to football ebholeni, I'm there because of that all. Ngiyabonga baba Muhlo, he is my mentor. Ngibe sengibuya umnikazi webholo wabambayo, the first president of ZIFA coming from Matebeleland, ubaba uPamela, owamayo ngebhora sebelento Clemens Westerford, wama bamphendukisa, kathiwa Pamela, come back and lead Zimbabwe to Tunisia. He did that with dignity, siyabonga. Those are leaders, angifuna umotsha isikhathi, those are leaders. Ngibe sengibuya kini lonke la, you are proper leaders, yikho ngithe take my time to be with you. Oraman Vumba wamfundisa ukuganga, ngikhulumi ngaye, very good. Hayi, wena wamfundisa ukuganga, ngahamba ngikhotshala la ngangiselekta phela i-team khona manje, hata kuyibhale sibone, ngiyabona oGift, obani obani, likhona lonke madoda odala, umuntu omdala, intombi elingagugiyo, uDumsani yona umanager wami, bonke bakhona, oZanda likhona, oJohannes ucoach wami, lonke likhona, labangani bami bakhona lapha nje, ngiyababona bagcwele lapha, omthuko liboma lofus everywhere. But mina engithanda ukulitshela khona madoda, I want to tell you the truth. Uba kutakalemba wezi siyami ashe ngathi sikhulume kakhulu la, besifuna ukujayiva lapha, silathi ingahambi, siyajayiva. Ngibonge i-executive yama-legends led by ubaba uMakho uNdlovu. Well done now, you did very well ukuthi libuye, ngibonga lonke lawo kanye ama-legends. How you do things, I like it, ngiyakuthanda ukholokhuyana ukuthi lidlale ibhora is unit of purpose, ukuthi libe ndawonye thani uthani siyami, libe ndawonye uthani bantu, sakhuluma lo mama, libe ndawonye, andiyakuzwisisa. So ke mina ngikucela ukuthi let's remain united, singahlangani ngemfa, singahlangani sesishaya ihlabahlaba ukuthi siyethenga iViceroy, sibuye siyonatha emfeni. As we go, it's business as usual. But mina what I'm telling you today, Bamashaba, ngiyakucela la, ngiyakucela PB Mashaba, ngiyakucela baba ngoshefu, kodwa buya lapho, kodwa ngomkhwenyana. Mina ngifuna ukuthi ba madoda linele usebholeni umuntu lo lesizwe ukubusiness ma-legends, ngicela ukuthi li-organize i-meeting naye, afake imali kuma-legends. Nansi imali, ngiyazisa, talk to him privately. Mina sengilike lo muntu olemali. This is not a joke, I'm serious. Kumele libe lemali. Akusebenzi ukuthi sithi singama-legends singenalutho. Phela mina ngizwa ubuhlungu nxa ngibona uGift equma ethwele nzima engabhadali ezama ukudevelop football. Kalasenti kodwa wayegcwalisa ibhiya. UThani kalasenti kodwa wayegcwalisa ibhiya. Ucele kalasenti kodwa wayegcwalisa ibhiya. UJohane sakuthethisho sedlisile wakhe zidlala le wakhe kodwa kalasenti. Yiqiniso lakhona. But what did we do? Thina sivuleni amehlo sihambe labantu abalolutho sithole futhi okuyisamething. Asikafi, we are going to make money. Asikapheli isikhathi asikafi. Mina as long as I'm there, uNkulunkulu engabusisa ngiphenduke, I will be rich. Sonke la sizanotha. That I promise. Silawo Mashala, our Politburo member. Uphezulu kuZanu PF kamncane. Phakathi kwabakhethwe uMnangagwa abalutshwana umdala upresident nguye lo. Ngimnika ingqobe mdala ngunika ingqobe napha abantwana. Amadoda amadala abanye badala kuwe abanye bancane kodwa iqiniso lihle. Thina nxa sesiphezulu let us not forget these guys. Never ever. Ungabakhangela khonapho bakhangele la balimele la. Ubakhangele inqagala ubakhangele amadolo zinkontshokontsho la. Babedlalela ibhoso, babedlalela isensi, babedlalela i-Eagles, babedlalela i-Olympics to entertain people. Bedlalela iZimbabwe above all. But why are we looking down upon them? Sibafuna kuphela nxa sesifuna ukubasebenzisa ukuthi uyanini ngapha le tournament babe bengu-3 khuluma gift khuluma junior khuluma bani. Why? Let's empower them ngama-projects. Let's empower them ngemali. Bonke cannot be coaches, they can't. It's impossible. And they cannot be administrators also. But let's assist them to start something. Lina chef of business. What I request from you now, Chef One, can you promise them something? Kunzima ukuba umkhwenyana wakosibani. Worse off umkami uMasibanda uvela kosogwala lapha angu-MP khona isile ukuthi bele-problem angithi kodwa okokuqala ngizathanda ukuthi ngithi ngizathanda ukuthi nginike ukuhlonipha kwami ku-Honorable Sibanda who's our host today. Nginike njalo ukuhlonipha kwami ubaba uChuma who's our member of the Politburo. Nginike ukuhlonipha kwami ubaba uNyathi Agane Nyathi abadala bethu bakoBulawayo. Nginike ukuhlonipha kwami ubaba uVincent Bambire is my mentor in business. Ngicela ukulitshela is my mentor in business. Ukuthi you know. Give me bamba. Nginike njalo ukuhlonipha kwami ubaba uMhlanga. Baba uMhlanga is my father. I went to school with his son Jeffrey. We were best of friends. Ehlala esikhuza sisenza umsikanje. But there he is up to now, he's still there. Lonke ma-legends elikhona la, all protocol observed. Bakithi Highlanders, mina I don't follow it. I'll tell you things you should not to hear. I'm not here to tell you things you should not hear. Mina nginjani? Angilandeli. Ngake ngambona ebholeni. Ngake ngambona ebholeni. Angikaze ngibone ebholeni. But I'm an industrialist. Ibhola ngandilandela from time ngimncane ndibukela eWhite City kusadlala iWanderers. Abadala laba ngasibabukela thina sasilala elonini lana esefensini lana silale so singabantwana. Bra Rama is my brother ngicela usukume. Out of all the people, he's my brother. ORaman, sikhule sonke eNjule. He was our senior. Mina ngakhula noNorman, uNorman sasihlala sonke sembhentshe esikole siqala ugrade 1. So ngicela nimnike ubudala u-honorable ubabazala seyithi ah, kule problem kubudala. Ndizwile ukuthi kuthiwa utheni, andimzwile ukuthi utheni, kuthiwa unjani umdala futhi uganga. I don't know. Anyway, on a serious note, honorable, mina enza kucela ukuthi lapha kusela abantu abantu sebehambile, the majority of people are gone, but ade ngingathanda ukuthi sibe lelinye ilanga dedicated to come and talk about opportunities, business opportunities, angithi ezikhona koBulawayo nelizwe. Angithi mina ngumntwana ozalelwe eNjube, ngakhulele number 1, ngabuyele eNjube, ngakhulela ngumntwana koBulawayo, one location empilo. So I'm your product, utilize me. Lingayekela bazasisebenzisa abafana beHarare. Lingalenjani? But I'm so happy today ukuthi khona I've met a lot of people I have not seen for a long time. Thanks, Nazwe. Giver. Savimbi. But azange ngimbone edlala ibhola. To be honest, never ever. Brother, azange ngibone udlala ibhola kweHighlanders, ngangikubona phela ku-national team. Because ngangahambi e-BF. The last time I was at BF is last year independence. This year independence. Honorable. Ngoba sayenza independence ngale e-BF. Ngathi ayela ngihlala ngike ngibukele i-Highlanders left and angabona ingceke. Owayekhona wabonani ingcekeza la silobhora mina. Ngathi nxa kuthi ibhora esilalo leli esilithembileyo ngamathimu esiwathembileyo elizwe lawo, then we have a problem. And the coaches are here. You need to do something. Anyway, bemphika izinto ade zikhulunywa la. Silo Love More uDube is our historian. He said he's a keeper of the legend Football Association. Asimsebenziseni. Give me pam pam. Singehluleka khonokho. But what comes into my mind immediately is that as legends, what do you do? Because you cannot form an association as an association and keep money every day when you're not making money. Let's talk money here. Let's talk business. Angithi, let's talk what? Business. What do they call it? In museum. Highlanders ingaphi? Silayo yini? Ikhona yini i-museum ye-Highlanders? Kayikho. But uthi uyithwele ekhanda uhamba nayo uyakufa nayo. Ikhalabash. Engafa nayo, what happens? It's gone. Let's check into it and see whether we can come up with a museum ye-Highlanders so that those magnitudes of people ababuya begcwala eBarbourfields can be able to say one time or once upon a time bayakwazi ukuya emuseum ye-Highlanders ukuthi waqala lapha lalapha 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 and pay money to get there, and the legends make money. One professor, kuthiwa professor lo wayele answers to every aspect, every question at any given time. So the community decided to say, ah, let's tease him. Udzidziyane siyamazi. Okuyinyoni lokwana okuncane lokwana. Babe uthatha okuyinyoni lokwana bakufaka esandleni. So. Bathi bona bathi, "Professor, can you tell us whether inyoni le iyaphila kumbe ifile?" Wathena, "The future of the bird is in your hands. It's up to you to squeeze it dead or let it go. So it is up to you to let this dream of Legends Association to live or die." Kuyini majita badala bami. Some of you are much older than me, some of you are younger than me, but what you are saying, we're inviting you to partake to our programs. Maningi ama-programs abuyayo. Mina I'm a politician, andilizwile. Mina I'm a what? A politician. Mina I talk politics, full stop. Angikhuluma okunye, mina ngikhulumani? I-politics. But I want to talk politics with productive productivity, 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 ukuthi singamajida koBulawayo, what is it that we can do? Angithi kuyini? Abanye lidlalela khatshana la e-politics. Are you not inspired today that Omega Spanda is an honorable member? Are you not inspired? Give him a power. Are you not inspired that Elphas Mashaba today is a political member? So come into politics. Football is politics. Football is business. Business and politics move together. Thank you. Lokhwana elikwenzayo selise emagumeni labantu. Thank you. Kuthiwa ingoma lana elihlabelayo ngale le waze wangibulala kwathinthinthi kanje, akusincedi, akusi.